старі, від кого зараз боль, від нас уже кривих. І танці неба, як нереальні дні. На однажды не станет никто, и будет все неважно, и далеко. Меня примет небо, свой неземной поклон. Возьми мое сердце, возьми мою душу.
Thank you.
Nie. Standardowe rozlegliwa, wszyscy wiecie, nie dobrze. Muzykalne instrumenty minują pierwsze dni. Niech tu nas pójdzie podjeżdżać. No to będzie wszystko było, tak. Proszę, proszę. Get up.